สวัสดีค่ะนะคะกลับมาเจอกับครูยุ้ยนะคะวันนี้ครูยุ้ยก็โชคดีมากๆเลยนะคะก็วันนี้จะเป็นทุนของประเทศโปแลนด์นะคะว่าโปแลนด์ดีอย่างไรรวมถึงนะคะค่าเรียนเต็มจำนวนแล้วก็ทุนต่างๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าที่พักอะไรต่างๆนะคะก็จะมีด้วยนะคะก็ก่อนอื่นเลยนะคะก็คุณฮาคันนะคะตอนนี้มาไลฟ์สดกับครูยุ้ยนะคะคุณฮาคันเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ในสมาคมการศึกษาในประเทศโปแลนด์ในขณะนี้นะคะสำนักงานนะคะอยู่ที่กรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์ในขณะนี้นะคะ Hi Hakan how are you Hello. Yes so nice to meet you Good again evening. It's already evening time in Thailand, but here it's almost midday. Okay yeah time different about 5 hours 5 hours, yeah. Yeah 5 hours so nice to meet you again Nice to see you again. Okay. We are old-time friends. Okay, yes. So today we will talk about Poland education and also the education why students need to study in Poland. Can you share your Yes. idea to students? Yes, of course. Can I start? Yeah, you can start right now. Okay. Well, I've been coming to Southeast Asia, Thailand, Indonesia, Vietnam, Korea, Japan, China, the last 6 or 7 years. As I remember, we received our first Thai student from your agency. You were a consultant. Yes, from Thailand. Her name Yes. was Prapasorn, yeah. Prapasorn, yes. About 4 years ago, maybe, or 5. And that first student actually went back to Thailand. But most of the students from Thailand, they stayed. Mm-hmm. Very few went back. Yeah, it's good point Hakan Okay I talk in Thai to my Yeah. student ทีนี้นะคะตั้งแต่คุยทำโปแลนด์มานะคะก็มีเด็กนักเรียนแค่ประมาณ2คนนะคะซึ่งคุยส่งไปเยอะมากๆเลยนะคะก็ตอนนี้ก็กลับแค่2คนนอกนั้นจะอยู่ที่ประเทศโปแลนด์ทั้งหมดเลยนะคะยกเว้น2คนนะคะที่กลับมาในประเทศไทยนะคะอันนี้จะดีมากๆเพราะว่าประเทศโปแลนด์เนี่ยเรียนเสร็จนะคะน้องสามารถทำงานได้ที่ประเทศโปแลนด์ระยะยาวเลยโอเค you can share your idea further Yeah. Those students are staying because they find jobs. Most of the international students, I think the total number in Poland right now is more than 80,000, approaching 100,000 international students. They are coming to Poland mainly because there are jobs in Poland, unlike many other countries. So when they finish the school, they find, even before they finish the school, they find very well internships. Many of them in the last year of their studies, they find their full-time jobs and then they stay. So that's a huge advantage when you study abroad. You must be able to stay there where you study and get your first job and get an international job experience, even if you want to go back to your home country later. So Poland gives all the students this opportunity. อันนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบเลยนะคะเป็น benefit ที่จะเรียนในประเทศโปแลนด์นะคะน้องๆเนี่ยนะคะเรียนนะคะสามารถทำงานในระหว่างเรียนได้ไม่จำกัดจำนวนชั่วโมงด้วยรวมถึงนะคะน้องได้ทำงานที่ประเทศโปแลนด์รวมถึงนะคะประเทศในกลุ่มนะคะในส่วนของยุโรปทั้งหมด26ประเทศในกลุ่ม EU ทั้งหมดเลยนะคะนี้คุณอาคันเนี่ยจะมาบอกน้องๆว่าทำไมต้องเรียนที่ประเทศโปแลนด์นะคะ Yeah. So in terms of jobs, it's really good. Well, after the coronavirus lockdown, we still don't know how things will be, but I'm really hoping that it will continue being one of the top countries in terms of the availability of jobs. Mm-hmm. In many countries, the situation will change. So if you're going to an international destination, you must watch out. You must
of course, be careful with your health and be safe. There are certain places where this virus is very, very active, and you all know that. In many European countries now, the situation is very much under control. In Poland, most people don't even wear masks anymore. Yes. But one thing I found that for like people in Poland, the percentage of infection for coronavirus is very low if you compare to another European Union country or even UK. So your number is really low. And if you compare, it's very, very low. Yes. It's very, very low because Poland started the lockdown very early, and they were very, very consistent. I think the number of infections are even lower than Germany, and Germany is not that bad. Yeah. ทีนี้นะคะถ้าเกิดดูในประเทศโปแลนด์นะคะเขาล็อกดาวน์เริ่มเป็นประเทศแรกๆเลยในกลุ่มยุโรปทั้งหมดนะคะรวมถึงประเทศอังกฤษด้วยก็ปิดประเทศนะคะก็ล็อกดาวน์กันทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อโคโรนาไวรัสนะคะก็คือโควิดเนี่ยแหละนะจ๊ะโควิด -19 เนี่ยต่ำมากๆเมื่อเทียบกับประเทศต่างๆในยุโรปนะคะทำให้นะคะถ้าเกิดดูนโยบายรัฐบาลหรือว่าการศึกษาเองนะคะเขาให้ความสำคัญกับความปลอดภัยนะคะกับประชากรและเด็กนักเรียนต่างชาติที่ไปเรียนประเทศโปแลนด์ทำให้มั่นใจได้นะคะเกี่ยวกับความปลอดภัยที่ไปเรียนประเทศโปแลนด์ Yes, so parents and students they are feel safe. My student they are my student they are going back only a few. Others they stay in Poland. They don't come back to Thailand or Laos or No, many Thai students. I am in contact with many of our Thai students. Many of them they are still here. Yes, they are working. Yes, and that one student who went back to Thailand, I want to mention this as well. She found a very nice job 2 weeks after she went back to Thailand. She's working now for Bayer, which is a huge German company, international company. So in terms of job situation, whether you stay in Poland or whether you want to go back to Thailand, I can really honestly tell you that you will be doing very well by looking at the examples so far we have. And this is not only for Thailand. All the Southeast Asian students, they are in a similar situation. The big reason for that, of course, is Poland is the best country in Europe. A lot of people don't know about this. Poland is the best country in Europe in terms of its economic performance, the consistency of its economic performance. For the last 20-25 years, the Polish economy never stopped growing. And when an economy does not stop growing, it means there are new jobs. And the bigger cities in Poland, like Warsaw, Wrocław, Poznan, they are full of international companies looking for young people like you, speaking languages and energetic people. ทีนี้นะคะถ้าเกิดดูนะคะสภาพเศรษฐกิจของประเทศโปแลนด์นะคะถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยมั่นคงแล้วก็เติบโตนะคะตั้งแต่25 ปี You mean 25 years before and right now, right? Until right now. Yes. The last 25 years, it's the only economy that never stopped growing. โอเคถ้าเกิดดูนะคะประมาณก็คือ25 ปีที่ผ่านมานะคะสภาพเศรษฐกิจนะคะหรือว่าสภาวะเศรษฐกิจของประเทศโปแลนด์เนี่ยไม่หยุดเติบโตเลยนะคะทำให้นะคะไม่ว่าจะเป็นเมืองวอร์ซอโพสแนนหรือเมืองต่างๆนะคะรับเด็กนะคะเด็กนักเรียนต่างชาติที่เรียนจบเข้าทำงานรวมถึงเด็กนักเรียนครูยุ้ยด้วยที่ส่งไปเรียนแล้วก็ได้ทำงานที่ประเทศโปแลนด์นะคะทีนี้คุณหาขั้นพูดถึงเด็กไทยที่จบมานะคะแล้วกลับมาทำงานในประเทศไทยเด็กครูยุ้ย2 คนก็ทำงานบริษัทที่ดีและได้เงินเดือนเยอะทีเดียวเลยนะคะแต่นอกนั้นอยู่ที่โปแลนด์กันหมดเลยแล้วก็สามารถที่จะทำงานนะคะในกลุ่มประเทศนะคะในยุโรปในกลุ่ม EU ได้ด้วยนะคะเพราะว่าใบเซอร์ตรงนี้สามารถที่จะทำได้นะคะโอเคค่ะคัน you can explain further you can keep going I am a teacher of management as well. I teach management classes. One of the first things that we teach students is
in management, there is something we call value, and value means what you get in return for what you pay. What you get in return for what you pay. Meaning, well, you want to get better quality, good quality, but it's much better if you don't pay so much. If you can get good quality, cheap, well, that means you're a smart person. That means you did your homework. That's what Polish students who come to Poland, they get. They get a good European education, well-rounded European education, but they don't pay so much. Not only they don't pay so much for school, but living expenses, they are very, very affordable in Poland as well. In fact, if you want to spend a lot of money, like do a lot of shopping, spend a whole lot of money, maybe you shouldn't come to Poland because Poland is not a place where you spend a lot of money. Even if you do, shopping and so on, you still, you save money, especially if you work part-time jobs and so on, and you already have an income stream. You generate income for yourself along with the money that your parents are sending you. Then you live very, very comfortably in Poland. So like, a school costs something around 3,000 euro, 4,000 euro maximum. And living expenses will be in that range as well, like 3,000, 4,000 euro. So I tell students that if you have $10,000 per year, you live like a king in Poland. It's more than enough. And that's a huge advantage as well. And you are getting a pretty good quality education with lots of job opportunities when you finish the school. ได้ค่ะนะคะคุณฮาคันพูดถึงเกี่ยวกับก็คือคำภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า value ใช่ไหมคะ value ทีนี้คุณพูดง่ายๆว่าจ่ายที่มันไม่ต้องแพงแล้วก็คุ้มค่านะคะเมื่อไปเรียนโปแลนด์นะคะการเรียนที่โปแลนด์เนี่ยนะคะคุ้มค่ากับเงินที่น้องๆเสียไปเพราะว่าปกติค่าเรียนโปแลนด์แล้วเนี่ยไม่กี่หมื่นต่อเทอมมันเริ่มต้นที่ประมาณ 30,000 บาทต่อเทอมนะคะประมาณนี้นะคะซึ่งนะคะมันจะคุ้มค่ากับการศึกษาหรือมูลค่าเงินทุนที่น้องลงทุนไปนะคะคุ้มค่ามากๆและได้คุณภาพการศึกษาที่ดีนะคะแล้วที่สำคัญค่าครองชีพนะคะที่เมื่อกี้คุณฮาคันบอกแล้วประมาณ 3,000 ถึง 4,000 ยูโรต่อปีนะคะครูยุ้ยนะคะคำนวณให้นะคะสมมติว่า 3,000 ยูโรใช่ไหมคะ 3,000 นะคะคูณด้วยประมาณ 35 บาทตกปี 150,000 หารด้วย 12 นะคะตกประมาณ 8,700 จำได้ไหมคะว่าครูยุ้ยเนี่ยคือขนาดหอพักนะคะที่อยู่ในมหาลัยที่ครูยุ้ยไลฟ์สดไปเมื่อวานเนี่ยมันตกขนาดเป็นหอพักในแคมปัสเลยนะคะก็แบบตกประมาณ 5,000 ใช่ไหมคะอันนี้ทำอาหารเองนะอันนี้คุณหาขั้นเขาแชร์ไว้ประมาณเริ่มต้นที่ 3,000 ถึง 4,000 ประมาณนี้หนูมีเงิน 10,000 นิดหน่อยนะคะน้องสามารถอยู่ได้สบายที่ประเทศโปแลนด์อันนี้ค่าของชีพไม่แพงนะคะคุ้มกับการลงทุนแต่ว่าเงินเดือนนะคะก็ได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าตอนนี้มันติดท็อป 10 ของในโลกณขณะนี้นะคะค่าแรงนะคะ so how can you can share more idea about staying and study in Poland and also like benefit because you have the course because you look after many you know about education in Poland they have the program study in Poland and also students can study in Switzerland study in UK study in many countries so you can give example to my student yes that's what I also mean by value. Value is not only about studying cheap or living cheap. There are other things that you get while you are studying or you don't get. In some countries you get those extra things quite easily. In some countries you don't get it at all. One thing that in Poland you will get is the opportunity to study in another European country. You may choose a program in which there is a partner university from another country, like from Switzerland or from UK, and you can go to, you can study like 2 years in Poland and 1 year in that other country, and get your degree from both universities, like 2 diplomas you get, and that makes
the total cost of education so much easier. So you get a Polish bachelor's degree and a Swiss bachelor's degree, Polish bachelor's degree or British bachelor's degree. There are programs that universities are combining. But when you study in Poland, it's really cheap, and that 1 year studying in Switzerland or England will be, of course, a little bit more expensive. But when you look at the total cost, then it will be so much cheaper than studying, 3 years in England or 3 years in Switzerland. The total cost will be much cheaper, but you will still get the diploma of that country as well. ค่ะอันนี้หลายๆคนจะ Can do translation just first. one thing. Okay. Even if you don't do the double degree programs, this joint degree programs, but you just want to go to another country, experience that culture, be there like 1 semester or 2 semesters, learn the language of that country in Europe as well, then all the international students can benefit from that. We have this Erasmus program, and we send the students to a country of their choice. And when they go, some of them, they even take money for their living expenses, and which gives them the opportunity to learn one more language, which is really huge. Okay. Can I do translation because my parents cannot understand English ทีนี้นะคะคุณฮาคันนะคะเขาบอกนะคะเกี่ยวกับการศึกษาประเทศโปแลนด์นะคะจริงๆแล้วก็จะมีแบบเป็น2อย่างนะคะเรียนในโปแลนด์ 100% เลยนะคะแล้วก็เรียนโปแลนด์เราสามารถที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศได้นะคะซึ่งเดี๋ยวคุณยุ้ยยกตัวอย่างนะคะสมมติปริญญาตรีนะคะคุณฮาคันบอกแล้วเมื่อกี้เขายกตัวอย่างเป็นปริญญาตรีจริงๆแล้วก็มีโทด้วยนะคะปริญญาตรีสมมติว่าน้องจะเรียนในโปแลนด์ก็ได้3 ปีจบนะคะค่าเรียนมันเริ่มต้นประมาณ 30,000 บาทต่อเทอมนะคะปีหนึ่งมี2เทอมนะคะเรียน3 ปีจบนะคะโดยปกติคอร์สจะเท่านี้นะคะโดยแล้วโปแลนด์เนี่ยสามารถที่จะเป็นนะคะเป็นดับเบิลดีกรีได้อย่างเช่นเรียนโปแลนด์2 ปีเรียนในอังกฤษ1 ปีแล้วก็จบได้2 ใบนะคะปริญญาตรี2 ใบที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์หรือประเทศอังกฤษหรือประเทศต่างๆนะคะในประเทศยุโรปซึ่งค่าใช้จ่ายมันก็ไม่แพงนะคะที่เมื่อกี้คุยบอกไปแล้วเพราะว่าเมื่อดูรวมแล้วนะคะโปแลนด์เนี่ยเริ่มต้นค่าเรียนมันประมาณเท่าไหร่อ่ะประมาณ 30,000 บาทต่อเทอมนะคะนอกจากนี้นะคะยังมีทุนนะคะในมหาวิทยาลัยนะคะใหญ่ๆที่เมื่อวานเนี่ยคุณยุ้ยไลฟ์สดไปแล้วใช่ไหมคะอย่างเช่นที่มหาลัยเมื่อวานนะคะมีทุนอิรามุสนะคะเฉพาะมหาวิทยาลัยใหญ่ๆนะคะที่เป็นที่ยอมรับในประเทศโปแลนด์เขาจะมีโปรแกรมอิรามุสนะคะซึ่งน้องๆเนี่ยสามารถที่จะไปเป็นเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนโดยไม่ต้องเสียเงินรวมถึงได้ค่าเรียนอีกด้วยนะคะว่าง่ายว่าน้องเรียนนะคะในประเทศโปแลนด์นะคะ2 ปีแล้วก็ไปแลกเปลี่ยนประเทศอื่นซึ่งสามารถที่จะเรียนรู้ภาษาอื่นได้นอกเหนือจากภาษาอังกฤษได้ด้วยนะคะเพราะว่าโดยปกติเนี่ยนะคะในประเทศโปแลนด์สอนเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษนะคะที่น้องๆไปเรียนแล้วแต่มีโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนเขาเรียกว่า Erasmus โปรแกรมหรือนะคะจะมีเลือกเรียนเป็น Double Degree ก็ได้นะคะว่าเรียนในโปแลนด์2 ปีแล้วก็ไปเรียนที่ในสวิตเซอร์แลนด์อย่างเช่น BHMS นะคะการโรงแรมอันนี้เป็นชื่อเสียงที่ติดอันดับโลกก็มีโปรแกรมนี้เหมือนกันหรือว่าที่โยแคลนนะคะที่ประเทศอังกฤษนะคะหรือว่าหลายๆมหาวิทยาลัยนะคะหรือมันจะมีโครงการนะคะเรียนมหาวิทยาลัยของอังกฤษในประเทศโปแลนด์แต่เสียค่าเทอมประมาณ 60,000 บาทก็มีนะคะซึ่งอันนี้ก็จะมีหลายมหาวิทยาลัยนะคะในประเทศโปแลนด์ที่เป็นมหาลัยในอังกฤษนะคะไปตั้งอยู่ในประเทศโปแลนด์แต่ว่าค่าเรียนเนี่ย 60,000 บาทนะคะต่อเทอมอันนี้คุณฮาคันนะคะเขาจะเป็นเจ้าหน้าที่ในสมาคมการศึกษาในประเทศโปแลนด์เขาก็เลยจะมาบอกข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาประเทศโปแลนด์เป็นอย่างไรนะคะอันนี้ปริญญาตรีก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าโทกันนะคะ so Hakan I have a question so if because it's Facebook live many students they are watching right now they asking about master degree they are asking for example MBA so MBA in Poland how many years students need to study for master degree MBA Master of Business Administration MBA there is master degree master degree yeah master degree can be 1.5 years or 2 years. Most of the programs are 2 years. There is one program in combination with UCLAN. Yeah, that degree is 1.5 years. Okay, is the UK is British
is British style Yes, yes British joint degree again. You get British diploma and Polish diploma as well. okay And that's one thing one and a you half need years. you need to because you need because you know you say in diploma in Thailand is not degree you need to understand the system you need to talk Yes. about bachelor degree otherwise parents will misunderstand you all That's a degree. That's okay a yes British degree. because You get the British because degree. if you say diploma in Thailand is like is It's something else. Yes, yes. yeah it's something Yes, else I know. so parents will misunderstand เดี๋ยวคุยแปลให้แล้วกันนะคะจริงๆแล้วดิโพลมาของคือทางประเทศโปแลนด์เนี่ยมันไม่ใช่ดิโพลมานะคะมันคือดีกรีค่ะนะคะอย่างในส่วนคือหลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจระบบโปแลนด์นะคะอย่างเช่น MBA เป็น certificate is only 1 year right MBA certificate you mean that if because in Poland because in university they offer certificate for 1 year and 2 years so I need to explain Yes, the that's student possible. Getting in some universities a 1 year certificate program yes is certificate given, but ทีนี้นะคะ I คุย usually don't คุย recommend ขอ it. ทีนี้คุยขออธิบายนะคะเขาก็ไม่ขอ recommend ที่จะเรียนนะคะเพราะว่า MBA อย่างเงี้ยทางขั้นเขาแจ้งนะคะเขาก็ไม่ recommend ที่จะเรียนทีนี้นะคะถ้าเกิดเป็น Master Degree นะคะในประเทศโปแลนด์เขาบอกว่ามี1 ปีครึ่งถึง 2 ปีใช่ไหมคะซึ่ง1 ปีครึ่งเนี่ยนะคะก็จะเป็นดีกรีของประเทศอังกฤษซึ่งรู้อยู่กันแล้วว่าประเทศอังกฤษเรียนปริญญาโทแค่1 ปีนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเรียนในประเทศโปแลนด์นะคะมันจะตกปีครึ่งนะคะแต่ถ้าเกิดเป็น Master Degree นะคะหรือว่า Master of Business Administration ที่เป็น Master Degree คือ 2 ปีนะคะแต่ถ้าเกิดbecause you have like a education system you know your name sometimes you know many times Thai people they misunderstand for your vocabulary in Polish you know it's I'm system sorry about that, yes. yeah like they you said it's diploma is mean is like a lower than bachelor degree but you mean it's bachelor degree something like that It is a bachelor degree. Here you get a degree. Well, that's a degree, but then you also get a graduation certificate which we call diploma. yes but like understand You get both, but in terms of that British MBA, that's a degree. yes ทีนี้นะคะก็ข้อแตกต่างนะคะในส่วนของ British Style ก็คือเป็นของอังกฤษนะคะ MBA คือปริญญาโท1 ปีแต่ถ้าเกิดเป็นของโปแลนด์ที่เมื่อกี้คุณฮาคันบอกนะคะก็คือเป็นถ้าเกิดเป็นสไตล์ของโปแลนด์นะคะก็คือเป็น Certificate คือพูดง่ายๆว่าอย่างสมมติว่าหนูเรียน MBA 1 ปีคือ Certificate แต่ถ้าเกิดเป็น2 ปีนะคะก็เป็นปริญญาโทนะคะก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดน้องจะเรียนปริญญาโทในประเทศโปแลนด์โดยปกติแล้วจะต้องเรียน2 ปีนะคะอันนี้น้องหลายๆคนอาจจะแบบคือหลายๆคนเนี่ยนะคะอยากจะทราบนะคะระบบการศึกษาของประเทศโปแลนด์เป็นอย่างไรนะคะอันนี้เนาะทีนี้ because student they are confused master degree how many years student need to study in the comment they are asking I answer น้องสาธิต4นะคะก็ปกตินะคะเรียนปริญญาโทนะคะของประเทศโปแลนด์2 ปีนะคะค่าใช้จ่ายเริ่มต้นที่นะคะเทอมละ 30,000 บาทแล้วแต่คณะนะคะอันนี้เนาะโอเคได้ค่ะสุภพัฒน์ถ้าเกิดสนใจก็สามารถสมัครได้ because student they are asking okay Sunny, there is maybe a confusion in MBA, but for all the master's degree programs, the study period is 2 years. yes okay ทีนี้นะ Only in MBA there are some differences, but for all the other programs it's 2 years. yeah I understand because it's called certificate MBA certificate is different ทีนี้นะคะมันจะมีแบบคือทางเขาเรียกอะไรอ่ะทางจริงๆแล้วเนี่ย MBA ที่เป็น Master Degree นะคะจะเรียน2 ปีของประเทศโปแลนด์ทีนี้ถ้าเกิด1 ปีจะเป็น Certificate นะคะ MBA มันจะเป็นใบประกาศนียบัตรนะคะอันนี้ก็จะคือจะต่างกันถ้าเกิดน้องอยากจะเรียนโทน้องสาธิต4นะคะอยากจะเรียนโทต้องเรียนถึง2 ปีนะคะอันนี้ก็จะมาให้น้องๆสาธิต4อยากจะทราบใช่ไหมคะยกเว้นนะคะน้องเรียนเป็นดีกรีของประเทศอังกฤษ
นะคะเป็น Master of Business Administration แต่นี้จะเป็นปริญญาโทนะคะเพราะว่าสไตล์อังกฤษเนี่ยก็จะมีเหมือนกันที่เขามากอดมหาวิทยาลัยก่อตั้งในประเทศโปแลนด์นะคะจะต้องดูว่าหลักสูตรเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะเพราะว่าจะจบมาได้ชื่อของมหาวิทยาลัยในประเทศอังกฤษเลยนะคะอย่างเช่นที่ยูแคลนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แบบมหาวิทยาลัยในประเทศอังกฤษนะคะหรือว่าจะเป็นหลายๆมหาวิทยาลัยอย่างเช่นพวกโคเวนทรีหรืออะไรเงี้ยก็จะมีในประเทศโปแลนด์แต่ว่าเป็นเขาเรียกอะไรไปตั้งนะคะสำนักงานก็คือเป็นแคมปัสในประเทศโปแลนด์นะคะโอเค yes yes so okay I asking about tuition fee just roughly because you look after many university and institution in Poland so like can you share for the tuition fee just general general information well the tuition fee is almost negligible I mean in some programs like if you want to study English literature and so on the tuition may be like 2,500 euro per year not per semester but per year for 2 semesters that's very very cheap for some programs like architecture and so on it can be as high as 4,500 euro but most of the programs will be around 3,000 euro which is less than 3,000 you know it's a bit more than $3,000 so like $2,500 okay so the tuition in Poland across the board for all the programs they are very very affordable but even then you can get some perks like for because many universities right now they are not sure about what's going to happen in terms of student numbers after COVID-19 after this virus they are giving promotions so for example Vistula University you know it very well they are offering 30% reduction for the second year 30% reduction for the third year if you pay full price full tuition for the first year well, that's a really nice actually promotion reduction by if you make the choice and make an application until the end of July you may get a really nice reduction and some other universities are giving similar reductions and promotions so this is a very very good time right now actually to apply for studying in Polandคือทีนี้นะคะในส่วนของการเรียนโปแลนด์เพราะว่าคุณฮาคันนะคะดูก็คือดูหลายมหาวิทยาลัยนะคะเพราะว่าเขาเป็นสมาคมนะคะก็เขายกตัวอย่างที่มหาลัยวิสุล่านะคะซึ่งตอนนี้ก็คือพูดง่ายว่ามีโปรโมชั่นในช่วงโควิดนะคะก็จะมีแบบส่วนลดนะคะเยอะมากถึง 30% เลยนะคะก็แบบมีหลายๆมหาลัยคือจริงๆแล้วเนี่ยสมัครผ่านคุยยุ้ยนะคะคุยยุ้ยสามารถเช็คโปรโมชั่นแล้วก็ทุนได้แล้วก็จะมีทุนนะคะของสมาคมเองเนี่ยถึง 100% นะคะซึ่งเขาจะมีมาที่คุยยุ้ยทำโครงการร่วมกันนะคะโอเค yes hi yeah you can share your more idea about tuition fee and or yeah for another university as well the thing about international students in Poland is most of them they soon after they arrive Poland they are starting to look for part-time jobs most of them they already have a job in the second semester or after the first year but very soon they're all getting part-time jobs and they're working and when you get a part-time job actually you will make enough money that you know for your living expenses easily some students they make enough money to cover their living expenses and even the tuition depends on what you're doing of course I mean if you are studying IT and you are also you know doing some you know coding little bit even you can make enough money more than enough money for all your expenses but if you are you know not able to do much and you can just maybe work in a restaurant and so on so for some students they work 2 part-time jobs like one of our Thai students she was telling me she works in a Thai restaurant she was in Wrocław
She was working in a Thai restaurant. That's little money, but then she was working in an international consulting company over there. Before finishing her first year in Poland, she had 2 part-time jobs, and she was making, good money. And that's very, very important. As a part-time student in Poland, you don't need an extra work permit, and there are no limits on the hours of work. Like they are not telling you can work maximum 10 hours, 20 hours. No. So you can work many more hours during holidays, let's say. ทีนี้นะคะ during school time. สำหรับน้องๆนะคะที่เป็นนักศึกษาที่ในประเทศโปแลนด์สามารถที่จะทำงานได้นะคะเต็มพูดง่ายๆว่าเขาไม่จำกัดชั่วโมงในการทำงานนะคะก็ดูเรื่องเรียนด้วยและน้องสามารถที่จะทำงานได้นะคะหลังเลิกเรียนเขาไม่จำกัดชั่วโมงการทำงานอย่างเช่นเด็กนักเรียนไทยนะคะที่คุณฮาค่ารู้จักนะคะก็รับ2 จ็อบแล้วก็ได้เงินดีอีกด้วยคุ้มคือพูดง่ายๆเหลือเก็บอีกต่างหากนะคะเพราะว่าพอค่าเป็นอยู่แล้วก็เหลือด้วยนะคะ so if my student they are under 18 years old I mean 17 years old because some students they are 17 years old they study in bachelor degree so can they work because they are under 18 years old they can work if they are able to come to Poland if they are able to study here they can work okay and even when you are 15 16 you can do part-time jobs right now isน้องๆคะที่นี้ข่าวดีเลยนะคะสำหรับน้องๆอายุต่ำกว่า18นะคะตอนนี้สามารถที่จะทำงานได้ที่ประเทศโปแลนด์นะคะเพราะว่าทางคุณฮาค่านี่ทำงานในสมาคมเกี่ยวกับการศึกษาเขาอัปเดตข้อมูลที่เขาเรียกอะไรรวดเร็วนะคะแล้วก็ถูกต้องนะคะสำหรับเด็กนักเรียนอายุต่ำกว่า18ปีนะคะสามารถทำงานได้ที่ในประเทศโปแลนด์สมมติว่าน้องอายุ17นะคะที่น้องได้เข้าไปเรียนในมหาลัยนะคะที่เมื่อกี้คุณยุ้ยถามสามารถที่จะทำงานพาร์ทไทม์ได้ด้วยนะคะเพราะน้องหลายๆคนเนี่ยอายุ17ปีอยากทำงานพาร์ทไทม์ในประเทศโปแลนด์ในระหว่างเรียนมหาวิทยาลัยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะดีมากๆเลยนะคะโอเคSunny, I don't want to make this very, very long. Okay. You know that I am not Polish. I am a foreigner living in Poland. Yes. I have lived in many, many different countries, including America, Russia, Czech Republic, Denmark, Germany. I lived in many, many countries. I am a teacher at the same time, and I tell students that they shouldn't come to Poland if they are mainly looking for fun, or if they want to go to a country and then show off to their friends, like, send Facebook pictures and say that, I'm in this great country, like I'm in America and so on. Poland is not a country like that. Poland is a place where you live nicely, quite nicely, at the European standards. It's a very, very green country. It's a clean country, but it's not such an hugely exciting place. It's not a big name country. It's not like England or America or Australia. So if you want to go to a popular place, now Poland is not for you. If you want to spend a whole lot of money, be in an expensive place and, tell other people that my son, my daughter is studying in a very expensive university. Yeah, Poland is not like that. Poland is for people who are really reasonable. You want to be in first of all, very safe place. Poland is a very safe country in almost every way. Anybody who knows about statistics related to criminal actions in public life, they know that some countries which are very, very popular for international students as well, they are not so safe at all. But Poland is as a foreigner living in this country, I can tell you that it's a very safe country. It's a country with jobs, especially beginning level jobs, like in international companies. You don't need to speak Polish. That's a question that many people ask. Oh, should I learn Polish? No, that's a difficult language. Yes. You don't need to learn Polish because most of the international students, they find jobs in international companies, but then there are many local companies, Polish companies, where
they do international business as well, and they need some international students as well, and they only speak English. I know many such people. But when they are in Poland studying here 2 years, 3 years, they learn some Polish. Everybody learns some Polish, and that's pretty much enough. I don't speak, perfect Polish, not even close, but I live here like 15 years. I manage with English pretty much everything. So Poland is a country, if you care about employment, jobs, if you care about European standards of living, if you care about safety, if you care about spending less money. I think these are really touching the most important points when you think about international education. This is a place for parents, students whose parents want to get good value for their children. ค่ะทีนี้นะคะคุณฮาคันนะคะคุณวิก็สรุปให้แล้วกันคุณฮาคันพูดเก่งมากเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะคุณฮาคันเนี่ยไม่ได้เป็นคนโปแลนด์นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วคุณโปแลนด์อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยคุณยุ้ยรู้จักคุณฮาคันเป็นการส่วนตัวด้วยเขามาจากประเทศตุรกีแต่ทีเนี้ยเขาอยู่หลายประเทศทั่วโลกมากๆเลยอเมริกาหรือว่าประเทศต่างๆในยุโรปแต่สุดท้ายเนี่ยคุณฮาคันตั้งรกรากที่ประเทศโปแลนด์เพราะว่าคือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดดูหลายๆอย่างเนี่ยนะคะคุ้มค่าสำหรับการเป็นอยู่นะคะเพราะถ้าเกิดน้องลองดูนะคะถึงแม้ว่าประเทศโปแลนด์อาจจะไม่ได้เป็นประเทศที่มีชื่อเสียงติดระดับโลกนะคะแต่มีสิ่งดีๆนะคะเป็นประเทศที่นะคะสะอาดแล้วก็กรีนก็คือพูดง่ายๆว่ามีแต่สีเขียวนะคะแล้วก็เป็นประเทศที่ปลอดภัยนะคะแล้วก็ค่าครองชีพไม่แพงเลยก็คือถ้าเกิดอยู่ในประเทศในกลุ่มยุโรปนะคะค่าครองชีพต่ำนะคะแล้วก็คือพูดง่ายว่าอยู่เหมือนเมืองไทยแหละนะคะบางค่าเดินทางยังถูกกว่าเมืองไทยด้วยซ้ำไปนะคะค่ารถไฟฟ้าถูกกว่านะคะหรือว่าถ้าเกิดอยากจะอยู่ในมาตรฐานยุโรเปียนนะคะอยู่ในมาตรฐานยุโรปหลายๆประเทศนะคะก็ประเทศโปแลนด์ก็น่าจะคือพูดง่ายว่าดีสำหรับการอยู่รวมถึงได้งานหลังจากเรียนจบแน่นอนเลยนะคะเพราะน้องหลายๆคนที่คุยส่งไปได้งานยกเว้น2คนที่เขาจะกลับมาทำงานที่ประเทศไทยแต่ว่าได้ทำงานดีทั้ง2คนเลยนะคะเด็กนักเรียนคุยยุยนะคะโอเค so do you have anything else for sharing about study in Poland and also university One thing. Okay. One little detail. Poland is European. Yeah, people are definitely, white, blonde, and so on. But in terms of culture, they are a little bit Asian as well. Like, I'm an Asian. I'm originally from Turkey. But all the Asian students, they say that it's so much easier to adapt to Poland. A lot of students, especially Asian students, when they go to some very strictly European countries or America or countries like Germany and so on, they have a culture shock. Usually, they're having a difficult time adjusting, like at the first semester or even sometimes the first year is spent by trying to adjust to this new culture and so on. Poland is a place where most of the international students, they hit the ground running. So it's not a very strict society. It's a very welcoming society. Simple people, welcoming people, hospitable people. I like that. As a foreigner living in Poland for 15 years, I like that very much. I can identify with Polish people much better. So that's students will see that when they come here, but you cannot know that in Thailand. ค่ะทีนี้นะคะถ้าเกิดอยู่ในประเทศโปแลนด์เนี่ยนะคะถ้าเกิดคุณอาคันบอกแล้วเขามาจากตุรกีนะคะมาอยู่ที่โปแลนด์เนี่ยเขาปรับตัวง่ายเพราะว่าพลเมืองหรือผู้คนเนี่ยค่อนข้างเฟรนลี่นะคะอยู่ง่ายอันนี้คุณยุ้ยก็ยอมรับนะคะคุณโปแลนด์เนี่ยจะเฟรนลี่มากๆเลย so I have a question like because we have a time for Facebook Live students they are asking they like to study in master degree in engineering.Software engineering. So do you have a university offer for master degree in software engineering? Yes. Okay. 2 years, right? 2 years. 2 years. 2 years. It's computer engineering.
Okay. Almost everything related with IT, it's possible to study master's degree, bachelor's degree. Now, Poland offers all the degrees that other countries are offering. There is nothing less in Poland than in United States or in England. We offer all the programs, but of course, sometimes finding that program in English, it's a problem. In English, it's a problem. Like, some programs are not popular for international students. Very few students would like to study that program, so Polish universities will not offer that in English. But popular programs, IT is very popular, management, economics, international relations, tourism, these are very, very popular programs. Architecture, graphic design, finance, all of those programs are available in English. ทีนี้นะคะถ้าคุณฮากันบอกว่าหลักสูตรที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะมีค่อนข้างหลากหลายนะคะในประเทศโปแลนด์นะคะแต่ว่าคณะที่ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเขาก็จะไม่ค่อยมีนะคะที่เป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษนะคะอย่างเช่น engineering อย่างเงี้ยนะคะก็จะเรียน2 ปีนะคะทีนี้เราจะเข้ามาเรื่องทุนกันเลยแล้วกันนะคะทีนี้นะคะ so Hakan actually I remember you have the project in Thailand and we went to the school together. Could you share for your idea about scholarship as well? Scholarships? Yes, because Scholarships in Poland? Yes, because at the school, can you remember that you have some project like work together? Could you share? Because we went to your friend's school. Could you share? In Thailand? Yes, in Thailand. ทีนี้นะคะคุณฮาคันเขาจำไม่ได้ไม่ไรค่ะ Okay, can you remember I visit you at the school together ไม่เป็นไรเขาจำไม่ได้นะคะ Can you remember is quite far from the city high school I cannot remember the high school ทีนี้นะคะทางสมาคม Can you remember In Bangkok we visited with you the Jindamani school I cannot remember the high school name The Jindamani International Jindamani School โอเคทีนี้นะคะก็อันนี้จริงๆแล้วสมาคมมีหลายคนนะคะอันนี้เขาเริ่มจำได้นะคะ Yes Jindamani Yes okay Yeah so you remember already right I remember yes we were doing some scholarship exam over there yes and if you are asking about this because of this virus situation we are not able to do the scholarship exam okay ทีนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ okay yes for this year we don't have it but for next year we can do that yes okay ทีนี้นะคะอันนี้เขาโจ๊กนะคะ yes understand so ทีนี้นะคะคุณฮาคันบอกว่าปีนี้มาไม่ได้นะคะมันจะมีนะคะทุนเต็มจำนวนนะคะรวมทุกอย่างเลยในรวมตั๋วเครื่องบินรวมค่าที่พักแล้วก็ค่าเป็นอยู่ด้วยนะคะแถมยังมีแบบอุปกรณ์การเรียนให้นะคะซึ่งนะคะเขาบอกปีนี้นะคะมาเมืองไทยยังไม่ได้เพราะว่าติดโคโรนานะคะติดโควิดนะคะเดี๋ยวปีหน้านะคะก็เดี๋ยวตามข่าวสารนะคะของครูยุ้ยนะคะทุนเต็มจำนวนเลยนะคะรวมทุกอย่างเลยรวมตั๋วเครื่องบินอะไรต่างๆนะคะใน Facebook นะคะแต่ว่าทิ้งหลักฐานไว้ก่อนได้นะคะอันนี้ก็ครูยุ้ยติดก็คือลิงก์ไว้แล้วนะคะก็เดี๋ยวก็น้องสมัครไว้ได้แต่ว่าน้องๆที่อยากจะไปโปแลนด์นะคะเพราะว่าค่าครองชีพตอนนี้นะคะก็ไม่แพงนะคะหรือว่าจะเป็นค่าเรียน because your tuition fee is very reasonable price so student can apply and study in Poland yes Sunny nobody actually needs scholarships for Polish universities okay if you really don't have any money at all zero money at all yes then maybe you need one but if you have a little bit of money many of our students they don't have a lot of money they come they pay for the first year and then they find job and they work and they make enough money to get by and for any students
who would like to work, there are jobs. ทีนี้นะคะคือคุณฮาคันบอกแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้น้องจะไม่ได้ทุน 100% นะคะสมมติว่าน้องไม่ได้สกอลาร์ชิพค่าเรียนที่ประเทศโปแลนด์นะคะก็ไม่ได้แพงเพราะว่าเริ่มต้นที่ประมาณ 30,000 บาทต่อเทอมเท่านั้นเองนะคะอันนี้ก็แบบถ้าเกิดเมื่อเปรียบเทียบกับเมืองไทยนะคะ because I compare tuition fee in Thailand นะคะคือถ้าเกิดน้องเปรียบเทียบค่าเรียนในเมืองไทยหลายๆที่จะก็คือพูดง่ายแพงกว่าที่ไปเรียนโปแลนด์เพราะว่าค่าครองชีพนะคะจะถูกมากๆนะคะหรือว่า transportation เมื่อเทียบกับบ้านเรา BTS บ้านเราแพงกว่าค่อนข้างเยอะนะคะถ้าเกิดเป็น BTS หรือรถแทรมที่นู่นอย่างเงี้ยนะคะรถรางที่นู่นถูกกว่าเมืองไทยสมมติว่า3 เดือนประมาณ500 บาทบ้านเราแบบอันนี้ขึ้นได้ถูกแบบไม่จำกัดเลยนะคะแต่บ้านเราจะแพงกว่าถ้าเกิดขึ้นเยอะมากนะคะนี้ก็จะแบบ cost of living ของประเทศโปแลนด์จะถูกมากๆเลยนะคะก็แบบอันนี้คุยขอฝากไว้ so how many still I mean how many university you look after now how many university in your member we represent about 10 universities which is enough for us you know they offer every program that we need โอเคทีนี้นะคะในสมาชิกในกลุ่มนะคะของสมาคมเองตอนนี้มีอยู่10นะคะ10มหาวิทยาลัยซึ่งเป็นมหาลัยชั้นนำของประเทศโปแลนด์ในขณะนี้นะคะเพราะว่าโปแลนด์เองไม่ได้แบบมีมหาลัยเยอะมากเหมือนกับในประเทศอังกฤษ if you compare the volume I mean university number of university is lower than in UK something like that because it's like a yes yes ทีนี้นะคะ are lower in Poland yes ทีนี้จำนวนมหาวิทยาลัยในประเทศโปแลนด์นะคะมีจำนวนน้อยกว่าในประเทศอังกฤษนะคะค่อนข้างเยอะนะคะทำให้สมาชิกนะคะไม่ได้เยอะขนาดเหมือนแบบในประเทศอังกฤษนะคะหรือว่าในประเทศต่างประเทศหรืออเมริกา if you compare to US is very you know it cannot comparable you cannot no okay no yes But I think if you are still thinking about studying in America, no, because after like all these things, yes, you are no, I mean the number of university because it's like several thousand, something like that. You cannot compare. Yes. ทีนี้นะคะคำถามนะคะเดี๋ยวคุณยุ้ยถามกับคุณฮาคันตอนนี้นะคะก็ตอบแล้วค่อนข้างหมดนะคะทีนี้นะคะใบสมัครนะคะถ้าเกิดคนไหนสนใจนะคะที่จะสมัคร because I put the link for application form to my student already ทีนี้น้องคนไหนสนใจจะไปเรียนที่โปแลนด์นะคะสามารถไปคลิกสมัครได้นะคะส่วนเรื่องทุนนะคะจะไปของปีหน้านะคะก็คือรวมทุกอย่างนะคะเพราะว่าปีนี้เนี่ยติดเขาเรียกว่ามีในส่วนของติดโคโรนาไวรัสใช่ไหมคะก็น้องคนไหนที่จะสนใจที่จะสมัครน้องสามารถไปกรอกได้แต่ว่า so if student they apply for October intake so if have I mean like a coronavirus is student cannot go to study so you have online program for student first Yeah, well, universities they have online programs. Okay. But I think you don't have to worry. You know, Poland already opened its borders for Thai citizens. Yeah, I heard that. Yes. Okay, I heard come that. to Poland even now. Okay. ทีนี้นะคะทางประเทศโปแลนด์นะคะข่าวดีประกาศออกมาแล้ว so you have a news already you released news already that Thai student can go to study in your country right now. Yes. Oh wow! Congratulations! Because I know because university kept the screen and sent to me. So you release the new now. ทีนี้นะคะข่าวดีนะคะน้องๆนะคะเด็กนักเรียนไทยนะคะสามารถที่จะไปเรียนประเทศโปแลนด์ได้แล้วในขณะนี้นะคะก็แบบคือตอนนี้เป็นข่าวออกมาแล้วนะคะเขาประกาศออกมานะคะ so but for embassy they still close in Thailand they don't issue the visa they still close in Thailand you can make me I'm sure they will open well in latest a month but the good thing is Thai students Thai citizens they don't wait very long to get a visa so even if they open in August even if they open in September you will still have enough time to make your application and come to Poland on time yes
yes you right โอเคทีนี้นะคะสำหรับน้องๆนะคะก็คือเทอมเปิดตอนตุลาน้องยังมีเวลาทำวีซ่าเพราะว่ายังไงก็ทันนะคะคุณหาขั้นบอกคุยก็ว่าทันนะคะโอเค yes last but not least anything else you like to share to my student well I really recommend Poland as a place to begin their international education journey. For a lot of students, Poland is not enough, and I understand that. For young people, they want to go to great destinations, but to begin this journey, this adventure, in a place that will be much safer for them, much cheaper for them, with good job opportunities. If you are smart, this is a great place. Yes, I think so. นะคะทีนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะน้องๆคนไหนนะคะอยากจะเรียนโปแลนด์รวมถึงได้ทำงานนะคะในยุโรปได้ด้วยนะคะในกลุ่ม EU ได้ทั้งหมดด้วยนะคะก็ตัดสินใจเรียนที่โปแลนด์นะคะไปกรอกลิงก์นะคะคุณยุ้ยก็ทิ้งลิงก์แอปพลิเคชันไว้ให้แล้วนะคะส่งหลักฐานพาสปอร์ตทรานสคริปต์เรซูเม่นะคะ IELTS นะคะส่วนใหญ่จะไม่ได้ต้องการยกเว้นบางมหาวิทยาลัยที่ต้องการผล IELTS นะคะซึ่งหลายๆมหาวิทยาลัยรับโทอีกได้ด้วยนะคะส่งตามมาได้นะคะหลายๆมหาวิทยาลัยไม่ต้องการใช้ผลภาษาอังกฤษนะคะยกเว้นบางที่เท่านั้นเองนะคะก็ไงขอ thank you so much Hakan today and I follow up for application for you also okay and meet you next year see you next year I'm waiting for your students and if they come okay then I will take care of them personally okay and see you next year in Thailand okay thank you bye bye yeah bye byeค่ะนะคะก็มาสรุปกันนะคะเดี๋ยวพี่ขอดูนิดนึงนะคะเรามาสรุปกันแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาสรุปกันทีนี้นะคะที่เมื่อกี้คุณหาขั้นบอกแล้วนะคะในส่วนของเรื่องทุนนะคะปีนี้นะคะไม่มี 100% นะคะแต่ว่าเดี๋ยวมีปีหน้านะคะเรียนปีหน้าแต่ว่าเทอมเปิดก็มีตอนมกราเขาเรียกกุมภาแล้วก็ช่วงเดือนตุลานะคะก็ของปีหน้าที่จะเปิดรับนะคะเพราะปีนี้ติดโควิดนะคะเขายังไม่ทำโครงการนะคะคุณฮาคันเนี่ยก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ในสมาคมการศึกษาประเทศโปแลนด์ในขณะนี้นะคะสำนักงานตั้งอยู่ในกรุงวอร์ซอนะคะซึ่งตอนนี้นะคะมหาวิทยาลัยเข้าร่วมของทางสถาบันนะคะมี10มหาวิทยาลัยนะคะซึ่งนะคะเดี๋ยวจะนะคะเปิดสอบปีหน้าเปิดยื่นเอกสารปีหน้านะคะคุยว่าน่าจะยื่นปลายปีแหละนะคะคิดว่าอย่างนั้นยื่นปลายปีแล้วก็ไปเรียนปีหน้านะคะแต่ว่าจะต้องมีการคัดเลือกนะคะเหมือนปีที่แล้วที่จัดงานกับคุยุ้ยนะคะที่โรงเรียนนะคะซึ่งแบบน้องๆก็เข้าสอบด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นคัดรอบสุดท้ายตอนนั้นนะคะแต่ก็คือรอบแรกกับรอบ2เนี่ยนะคะก็คุยุ้ยทำโปรแกรมให้สำหรับการคัดเด็กนักเรียนนะคะที่จะไปเรียนที่ประเทศโปแลนด์นะคะก็วันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ดีมากๆเลยเพราะว่าทางคุณฮาคันเนี่ยจะพูดข้อมูลทั่วๆไปนะคะเกี่ยวกับการเรียนในประเทศโปแลนด์ข้อดีต่างๆนะคะในการทำแล้วก็รวมถึงการทำงานด้วยในประเทศโปแลนด์ในขณะนี้นะคะตอนนี้นะคะก็โปแลนด์เปิดประเทศแล้วสำหรับเด็กไทยนะก็สมัครเข้ามากันเยอะๆนะคะแล้วก็ค่าเรียนไม่แพงแล้วก็ได้ทำงานในประเทศโปแลนด์รวมถึงกลุ่มประเทศในยุโรปในกลุ่ม EU ได้อีกด้วยแล้วก็มี Double Degree นะคะแล้วก็ในส่วนของเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนเป็นทุนอิรามุสมีด้วยนะคะก็มีหลายโครงการทีเดียวทั้งปริญญาตรีกับโทสามารถที่จะสมัครโครงการอิรามุสเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนได้นะคะไปประเทศต่างๆในกลุ่ม EU ได้ทั้งหมดเลยนะคะรวมถึงได้เงินเดือนเรียนอีกด้วยนะคะขอบคุณค่ะสมัครกันเยอะๆนะคะไปคลิกลิงก์นะคะแล้วส่งเอกสารนะคะตามอีเมลด้านล่างนี้เลยนะคะ info@gotoscholarship.org นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย